Hérna erum við Guðbjörg Hákonardóttir, fyrsti FIBA-vottaði startari sem við Þórsarar eigum. Akureyringar bara yfir höfuð, til hamingju. Já, þakkaði fyrir það. Takk. Segðu okkur í fáum orðum, hvað þýðir þetta? Er þetta svona svipað eins og eignast bara alþjóðlegan dómara? Ég myndir ekki kannski alveg segja það, en þetta þýðir semst að ég má starta núna á landsleikjum og leikjum á vegum FIBA, sem eru opinberir leikir. Þannig að við hefum kannski eftir að sjá þig bara á Evrópumótum eitthvað staðar, Guðbjörg Hákonardóttir yfir startari. Það væri rosalega skemmtilegt. Segðu mér, getum við sagt að vera með eiga FIBA-vottaðan startara, það sé ekkert síður nauðsynlegt fyrir hvert félag eins og að eiga bara góða dómara. Þú veist, þetta er hluti af leiknum. Já, þetta er orðin stór hluti af leiknum núna að vera með gott start og það er bara mjög mikilvægt að hafa góðan grunn í því og ég finn að hafa bara mjög gott að fá að fara á þetta námskeið og fá að læra meira, þannig að það er mjög mikilvægt. Hvernig er það? Ég er ekki viss að fólk heim í stofu sem fer kannski ekki ofta á völlin heldur nægir að læta sig nægja að horfa á statið. Þetta er ekki bara einsmannsverk. Nei, þetta er það alls ekki. Ef maður ætlar að gera þetta virkilega vel þá er nauðsynlegt að vera 2 allavega, eða 2. Af því við erum að skrá inn á allt sem gerist í leiknum. Hvernig getum við bætt við fleirum? Í statið? Já, getum við tekið við fleirum? Alltaf. Og það er mjög mikilvægt að hafa nógu marga og hafa breytingu og hafa fjölbreytni og þannig að við viljum endilega fá fleiri í hópinn. Og þetta er ekki, nú er svo vinsælt að sé, hvort þetta sé kallað eða kvenna, þetta er fyrir alla, alveg skiptir engu hvort þú ert kallið og kona? Skiptir engu máli, við erum orðin 5 núna í hóp, við eigum einmitt fjölmennasta virka starthópin á Íslandi líka henni á Þór og við erum 2 stelpur eða konur og 3 karlmenn, þannig að þetta er bara fyrir alla. Það er magnað, en segjum mér annað, hvenær getur hvatt krakka eða úlinga til að fara í þetta, hvað drögum við aldursmerkina því að við myndum vilja fá krakka til að koma og pröfa? Ég myndi ekki setja neitt aldur á það, heldur bara að það sé komin góð skilningur fyrir leiknum og áhugi. Það er mjög mikilvægt að hafa áhuga fyrir öllum skilgreiningunum, öllum leiknum, öllu sem er í gangi. Þannig að það er mikilvægara heldur en ár. Það myndi ekki tíða fyrir mig þó ég sé honum 60 að koma og setja þarna af því ég myndi alltaf dæma Þór í hag, þannig að það þarf djúpan skilning á íþróttinu. Já, og geta verið hlutlaus. Það er mjög mikilvægt. Og það er náttúrulega, og það er kannski þeir sem að komast lengst, þeir eru hlutlausir og kannski komast þess vegna áfram. Þeir horfa semst bara gagnrýnum augum á bæði liðin. Guðbjörg, til hamingju bara og ég segi njóttu þess að vera áfram og takk fyrir þitt framlag. Þakka ég kærlega fyrir, mín ánægjan.